Dat Mönsterlänner Platt, Sprachkurs. Afsnitt 2, Deel 18. Derdens, Artikel. De Artikel beteknet dat grammatikalischke Geschlecht von de Substantive. Dat grammatikalischke Geschlecht von de Substantive is mehrsttiet in Plattdüütsch un Hoochdüütsch gliek. Et gifft aver ok Utnahmen. Unnerscheidlike grammatikalischke Geschlechter. Plattdüütsch, Hoochdüütsch. Dat Toog. Der Zweig. De Ölge. Das Öl. De Mate. Das Maß. De Mule. Das Maul. Dat Süster. Die Schwester. Dat Kuffer. Der Koffer. Dat Saal. Der Saal. Dat Örgel. Die Orgel.